Kok bisa toh, Bulek? Ayo bisa, namanya juga mesin. Mesin itu kan buatan manusia. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Pokoknya tanyain sama Nak Apoy, di pasar itu ada tukang servis mesin jahit apa enggak? Nggih, Bulek. Enggak, nggih. Ya wis, Yanti tak telepon Mas Apoy. Buruan, enggak usah pakai cerigis. Nggih, Bulek. Gue gak pernah nangis. Benar, makanya jadinya benar. Ini yang orang kadang salah kaprah. Apa yang diniatkan, apa yang diucapkan. Ucapan dia jadi doa. Gue kagak bakal di on the screen sama warga. Kagak bakal di on the screen. Karena hidup, buat gue dan bulu pada, adalah bagaimana cara kita mempelajari takdir Allah. Karena dengan belajar tentang takdir Allah dan memahami takdir Allah, kita bakal tahu bagaimana cara hidup yang baik dan bagaimana caranya mati yang baik. Ngerti? Ngerti. On the sky. On the berat. Alhamdulillah ya Bang, berarti kita sudah diperhatiin sama Allah. Mantap. Benar nggak Bang? Benar Bang Gondrong. Ya namanya kita hidup ya. Kadang kala kita berbuat baik, kadang kita berbuat buruk. Ya. Makanya kita jangan ngelakuin yang jelek-jelek. Karena Allah Maha Tahu. Allahnya Maha Tahu, kitanya yang cuek. Ya. Nah, sama halnya. Lu demen kagak dituduhnya kagak-kagak sama bini lu? Ya kagak lah Bang. Begitu juga Allah kagak demen. Kalau dituduhin kagak-kagak, ngapa takdir gua begini amat sih? Kok hidup gua begini amat sih? Allah kagak adil. Itu maksudnya. Tapi kalau dituduh yang baik-baik, seneng kan makin cinta sama bini kita. Begitu juga Allah. Ngerti? Ya udah kita lanjut pelajaran kita ya. Jadi makin semangat. Kita harus husnuzon, positive thinking, bahwasanya kita bisa belajar Quran, kita bisa belajar tentang agama Islam. Ya, husnuzon ya, positive thinking, semangat. Semangat. On the sky, on the sky, on the sky. On the sky, Bang. On the sky. Cerita dulu, Tok, baru nangis. Saya sedih, Jad. Dicuekin Debbie sama Wan Faruk. Yah, makin kencang nangisnya. Halo Bang, Udah jalan, Gi? Udah Bang. Oke. Bismillahirrohmanirrohim. Qul. Udah, gue balik lah. Belajar ngargain orang. Belajar konsentrasi. Rongo, istighfar. Iya Kang Sari. Punten Kang Apoy. Nih gara-gara ngaji nggak pakai ta'awuz dulu nih. Makanya a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aku berlindung dari godaan setan yang terkutuk. Maka biasakan ta'awuz ya. Lagi ulang lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ilahin nas. Ilahin nas. Min syarri wa Min syarril waswas, nggak minge. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Misi, Mbak. Mbak bisa buat seragam nggak? Lah ya bisa, namanya juga tukang jahit. Saya bisa bikin semua seragam kecuali satu, seragam astronot. Seragam SD kok, Mbak. Yo, ya, Bisa. ini ada contohnya sama bahannya ya, Mbak. Oh ya udah, ukurannya pas ini. Oh, pas. Oh iya. Alhamdulillah ya, Mbak, ternyata benar kalau kita itu memulai pagi dengan senyum, maka hari yang kita lalui otomatis akan cerah ceria. Ngomong apa lo? Ngomongin gua? Nggak usah didengerin, maklum kemarin lupa kontrol. Ya udah, Mbak, kalau gitu besok aku ambil ya, Mbak ya. Heeh, ya, Misi ya, Mbak. hati-hati Makasih ya. Mbak. Gih. Loh. Loh. Eh? Syukur, lu kualat lu sama tetangga lu. Makanya bupati jangan jahat lu. Syukur mesin lu rusak. Trikis. Saya malas ribut. Kalau mau ngomel, ngomel sama diri mak sendiri. Permisi. Waduh, sombong banget lu. La ilah, wi. Udah perempuan kagak laku pakai belagu lu, pakai sombong lu. Syukurin. Kagak laku, syukurin. Duk, Pianti. Duk, Nggih, Bulek. Duk, tolong kamu teleponin Apoy. Nelfon Mas Apoy lho, nopo to, Bulek? Mesin jahitnya Bulek macet teh. Lho kok bisa to, Bulek? Ayo bisa, namanya juga mesin. Mesin itu kan buatan manusia. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Pokoknya tanyain sama Nak Apoy, di pasar itu ada tukang servis mesin jahit apa enggak? Nggih, Bulek. Enggak. Ya wis, Yanti tak telepon Mas Apoy. Buruan, enggak usah pakai cerigis. Nggih, Bulek. Gue gak pernah nangis. Gue gak pernah netesin air mata, Bang. Pernah gue dipukulin sama semua penumpang yang ada dalam bis. Tapi gue gak nangis. Bukan karena gue gak sakit. Tapi karena gue gak bisa, Bang. Tapi pas gue dengerin orang ngaji, tiba-tiba air mata gue netes, Bang. Aneh. Alhamdulillah. Bersyukur. Itu tandanya Allah masih kasih kelembutan di hati lo. Tapi gue takut, Bang. Gue takut dihabisin sama Bang Rohmat kalau gue ngikutin lo. Tapi semua ada jalan, Dik. Lawan dong rasa takut lo. Lo pasti bisa. Lo aja bisa, lo pasti bisa. Dik, lu rubah mindset lu. Pola pikir lu jangan kayak gitu-gitu aja. Lu kagak takut sama yang namanya si Rohmat. Lu cuma takut sama Allah yang ciptain tuh si Rohmat. Gue yakin lu bisa. Ya, Bang. Udah aja nih. Gue sholat dulu ya. Ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak, Bang. Enggak. Ya, lanjut. Itu gorengan sedekah, Ismet. Maaf Pak Haji, saya nggak lihat. Pak Haji, saya boleh nanya lagi kagak? Silakan. Gimana Caranya bikin orang mau menerima pemberian dari kita, Pak Haji. Waduh. Kalau itu mah langsung tanya sama orangnya. Kalau yang saya tahu sih, kalau memberi.